guys, aku ini bikin slime. Bahan-bahannya cuma 2 bahan doang kok. Kalau kamu mau pakai warna, pakai warna. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Alat-alat yang kalian ini lem. Aku pakai liquid dulu ya. Liquid, terus gom. Kalau kalian mau pakai warna, pakai warna. Aku pakai warna hijau. Let's get started. Pertama-tama kita masukkan liquid dulunya. Masukin secukupnya ya guys. Aku agak banyak. Masukin pewarnanya. Satu tetes saja ya. Jadi warna hijau neon guys. Tapi nggak apa-apa. Ini bagus hijau melon. Hijau melon. Ini udah kita aduk sampai rata, lalu kita masukkan gom yang terakhir. Aduh, banyak banget. Ini gomnya banyak banget guys. Ini udah mulai jadi. Ini udah sedikit menggumpal. Kita aduk dulu sampai dia menggumpal semua. Ini jadi loh guys, slime-nya kayak gini. Memang sih kalau langsung pakai gom, slime-nya ada yang lengket, ada yang enggak. Aku tadi itu aku warnanya hijau pekat. Hijau pekat kayak gini. Ini karena aku satu tetes, jadi warnanya hijau pekat. Kalau ini aku juga hijau pekat sih, tapi lebih pekat yang itu, warna hijau banget. Wow, agak sedikit lengket guys. Udah, kita lagi pakai tangan ya. Udah jadi, masih sedikit lengket. Nah, clear kan? Ini kita hanya pakai 2 bahan saja. Kalau pakai warna jadi 3 bahan. Aku ini pakai warna jadi 3 bahan. Yeay. Kita bikin lagi yuk guys. Ini nggak usah dimasukin ke freezer karena ini udah pakai gom kayak slime activator. Tapi kalau aku sih menurut pakai nggak usah pakai gom. Aku sebenarnya jadi bikin 5 karena tadi sebelumnya aku udah bikin 3. Tapi kayak gini. Wow, aku pakainya sedikit saja atau banyak ya? Dah, aku agak banyak. Ini karena agak banyak banget. Aku masukin warnanya. Banyak. Kita aduk dulu.
mau bikin yang clear sekarang. Tapi ini warna hijau dulu, pakai warna hijau dulu. Yeay, udah jadi deh. Tinggal diambil aja ya. Bekas yang tadi. Ini sama warna keras juga. Kaget aku tadi jatuh soalnya. Jadi guys, jadi aku sekarang mau bikin yang clear. Jadi yang clear nanti kalau belum rata. Jadi deh clear. Yuk bikin lagi. Aku mau bikin yang clear ya, nggak dikasih warna. Jadi slime-nya clear slime. Ini